Mae bywyd ffarmwr godro yn gallu bod yn llaferus ac yn gaeth, yn codi efo'r wawr mwyn godro'r holl wartheg cyn i'r tanker llaeth gyrraedd. Ond mae technoleg yn datblygu cymaint o ddydd i ddydd y dyddi yma, ac mae'r peiriant yma fan hyn yn galluogi unrhyw ffarmwr i gael awr neu ddwy fwy o gwsg yn y bore falle, neu hyd yn oed fynd allan i weithio. Mae Dewi Roberts a'r teulu yn ffarmio tua 30 erw ar ffarm Bryn Obwst yn Llanfair, Dyffryn Clwyd. Bod gan Dewi waith fel triniwr traed o ddydd Llun i ddydd Gwener, ei gariad cynta ydy godro. Ac mwyn cadw'r freuddwyd yn fyw, mae wedi buddsoddi 90,000 o bunnoedd mewn parlwr godro robotaidd. Mae hyn yn golygu i fod o'n medru parhau i weithio oddi ar y ffarm yn ogystal â godro 30 o wartheg jerseys. O'n i'n godro pan o'n i'n hogyn ifanc, a wedyn yn anffodus o'n i'n golli dad pan o'n i'n 9 oed. So stopio godro ydy gynno, ac ar ei mam gosod y tir allan i lot o'r teulu, a wedyn yn cyfamser fi sy'n coleg yn Aberystwyth a felly, a gweithio lawr yn De Cymru. Yeah. Dwi'n wedi deall yr pobl De Cymru ma'n go lew, Ac wedyn cochwyn cadwr chydig o ddefed a chydig o beef i ddechrau, ond gwerth y godro di'r diddordeb, wedyn so 2005, dwi'n meddwl, a ni benderfynu ar ôl i pris y cwota ddod i lawr, ni benderfynu roed god i. Pob yn meddwl wedi colli'n marblins yn hollol, dwi yn licio fywch di a gwyn dda, i ddweud gwir yn onest. Mae gennau mach o'r delight yn honno, ond ti'n bod, so ti'n licio mynd i dy waith a gadael honno i ddod o llor ben y hun, mae hein yn 2 neu 2 yn ddod o lloi, ti'n bod, yn ystod y dydd pan dwi'n yn waith, neu yn y nos. A maen nhw hefyd yn ail gyfloi yn andros o dda. O gen ti botensial o ran gyrfa yn darlithio yn Llysfasi fyd yn ei dall? Wel, do, eisiau gwneud am rhyw 5 mlynedd, ti'n modd. Yeah. Ond eisiau benderfynu rhoi treia ni ar y trin traed. Mam yn gwaredu yna, rhoi gorau job dda. A methu dad sydd o'n i'n mynd i wneud bywoliaeth yn trin traed, achos oedd hi mond yn cofio gwneud roed 1 fywch, dwi'n meddwl, mewn 20 mlynedd. Na fo. Wel, mae pethau di newid, ynddi? Mae pethau di newid, ia. Ar ôl 6 mis, oedd ni'n rhoi lecture i fi bod fi'n gweithio ar y galet, so dyna fo. Parlwr robotaidd Dewi ydy'r unig un yng Ngogledd Cymru. Ond ydy'r buddsoddiad hwn yn golygu y gall Dewi eistedd nôl ac ymlacio tra bod y robot yn cwblhau'r gwaith godro i gyd? O'n i wedi edrych ar y busnes robots mewn ambell i flwyddyn. Ac penderfynu 2 flynedd nôl sy'n ni'n rhoi treia ni, lle de. A mae wedi newid lot. Mae'n neud y fore di'n haws, ond yr bonus mwyaf ydy'n y pnawn sy'n dod adre a check rei sydyn ar y sgrin yn fan hyn ac yn y shed. A sydd i ti gael swper. Yn lle bod ti'n cael swper ta 2 awr ar ôl pob arall pan mae wedi sychu ar yr eib yn de. Dweud yn bach am hanes beth sy'n gen ti fel cyfnodion yn fan hyn ar y cyfrifiadur? Wel, dyna di'r beth sy'n digwydd yn bore. Dwi yn codi jyst cyn 6 lefel yn bore. A wedyn, i ddechrau cochwyn pwy sydd ddim wedi cael ei godro ers hyn a hyn o oriau. Ond deitha ti fan yr ordor pwy sydd wedi cael ei godro o pryd. Ond wedyn, mae'n mesur sut mae trydan yn pasio trwy'r llaeth hefyd, conductivity. A wedyn, mae hwnna'n rhoi drwy'r syniad i ti, os di'r rhif yna'n dechrau codi yn sydyn, wrach bod gofyn ti gael golwg arni yn yr hen barlwr a gweld y gofyn am ystaitis yn cochwyn de. Ti'n deud wrth yr robot y fanau, os ti yn trin y fywch neu ti'n deud ti fanau i roi reject, i roi lawr drain. Neith o odroi, ond neith o'n roi o'n tank. Waw. A wedyn mi neith o olchi'r system efo chydig o ddŵr cyn y fywch nesaf hefyd. Os di o'n torri lawr, mae o'n ffonedi ar dy mobile ti de. Yn aml iawn, mae jyst rhywbeth allu di Roedd nad mam yn mynd i drwsio weithiau, jyst switcho'r peth i ffwrdd a roed o'n ôl anodd ac mae'n dal i fynd. Efo robots yma hefyd, os wyt ti'n agor 4 pin, hyd os wyt ti eisiau symud ffarm neu bod ti eisiau stopio godro, wel, felly di roed ar dreil ar y gwerthu rhywun arall yn dipyn haws na parlwr. I fod o'n dal yn yr ysgol ar hyn o bryd, bwriad Ifan y mab ydi dod adra i gynorthwyo ei dad ar y ffarm. Dwi'n ei nhw mach yma gacw, mach o'r waith tractor, ond y pryd diddordeb gyna i di yn y gwartheg. Dwi'n licio'n gwartheg llaeth, ynddi? Ie, siwr. Ac ti wedi bod canolbwyntio, dwi'n dall, ar borfan yn arbennig. Be di hanes y cae yma tu ôl ni hynny? Wel, cae me ys llynedd, a wedyn eisiau i ddroi Glan Gia,
Ac, wel, fe fi anni ei hadu, just cyn y glaw. Ac, wel, mae di dod na rhyw... Mae'n eithriadol, ni? Ia, rhyw gymysgedd o Italian Ryegrass di. A mae'n siŵr mi dorro ni pan gawn ni dwydd o'n i feiliau. Fe ni weld sy'n gnwd yna. A ni'n dall bod chi wedi bod yn slic iawn ar y seilais, Lenny, fydd yn cael belio cyn diwan mawrth mae'n iani. Wel, a ni'n gweld y porfa mynd rhy fawr ac o flaen y gwartheg. Ac oedden nhw'n ei llanas ac yn ponsio braidd. Felly ni'n meddwl nes i manegio perswadio dat i dorio. So mi eis a dorio ac gathon ni dwydd da, chwarae teg, a dyn mis ychydd. A mae di feilio fan ewan, mae di adloddi'n dda reoli fyd, chwarae teg. Mae gan Dewi fusnes trin traed gwartheg i hun ers 2 flynedd ar 15, sy'n ei gadw'n ddigon prysur. Fel arfer mae'n gwneud tua 150 o wartheg yr wythnos, sy'n wasanaeth allweddol i ffermwyr mwyn sicrhau buches iach a phroffidiol. Heddiw, mae wedi dychwelyd i'r coleg, ond nid ar gyfer darlith, ond i drin traed gwartheg coleg Llysfasi. Pan ma'n i'n edrych ar ôl gwartheg Llysfasi cyn mynd yn ddarlithydd, fi oedd yn cael y job o'n neud adeg yno, ac o'n i'n casau o'i ddechrau, a mynd ar y gwrs neu ddau, a dechrau ddod mewn iddo fo. Wedyn pan nes i ddechrau darlithio, i 20 mlynedd yn ôl i'r Iseldiroedd am wythnos i wneud y job, a maen nhw wedi mynd mewn i ddim ond dipyn mwy o fanylder i gwir na byd ni efo blocs ar y bydde felly, ac cymryd o fanna, ac dwi'n cael dyddiadur newydd yn mis Ionawr, a wedyn da ni'n deddol o, maen nhw'n rei ffermydd efo dros 300 o watheg, maen nhw isio ymweliad bob thefnos da'r wythnos i gwir, i jyst isio cadw'r top y peth. Mae gwartheg wedi mynd yn bethau mor gwerthfawr. Mae'r cwmnïau llaeth i gwir hefyd, maen nhw hefyd yn mynd yn andros o cyn wan. Ti'n gorfod sgorio'r gwartheg i gyd yn ôl sut maen nhw'n cered ag ati. A ti'n modd os oes y broblemau, wel maen nhw eisiau gweld bod ti'n gweithio tuag at, ti'n modd, lleihau y broblem yna lle da. O, di be mae'n gosio i ffarmwr, ydyn di gael di allan talu wrth y fuwch, mae'n debyg, neu wrth y droed? O, mae'n rhad, yndi. Na, os dim ond y 2 droed ôl, ti'n mor o chweffint y fuwch, a wedyn 4 troed 9 pint, ond wedyn, os ti eisiau bloc, mae hynny'n ychwanegol wedyn, a bandage chydig bach yn ychwanegol hefyd. Ydy'n swydd, ydy o'n waith peryglus o gwbl, neu ydy'r crysis diweddar am amddiffyn di'n llwyr? Mae nhw'n amddiffyn i'n ei dad, mae barn ar y cefn, wel i di sy'n dod lawr, ti'n bod mewn o'n stopio, ti'n cael cic i di gwir de. A greinda, rhaid ti fod yn mach yn ofalus bod ti'n mynd cymryd top dy fysa i ffwrdd. Ar fi gael mach o'r scrape rwdro, 10-12 mlynedd yn ôl, ond gyffredinol, dwi'n meddwl bod i wedi bod yn neud lwcus. Wel, dwi wedi neud ers, beth 2 flynedd ar 15, so ambell i ddwrnod, ti yn blino ar y job, de. Ond mae'n cadw fi'n ffit, mae'n stopio fi'n rhaid iawn,